Mông anai Jrai New Free bơni met wa ƀuôn sang, mơi kiăng pơdah tơlơi yăl dliê, ruă ruê kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta kơ mơ̆ng anai anăp, wơ̆t mơ̆ng anih čăt ngao. Yua anŭn ta hmư̆ ră anai hiư̆m pă lĕ, tui ƀing Yuan anai ñu huĭ pơmă yơh kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta đuaĭ pơ anih čăt ngao. Đa lĕ ñu lĕ kơñăm yua kơ ta blŭ anai yơh, ayŏng adơi ƀuôn sang ta đuaĭ pơ, đa đuaĭ pơ Thái, đa đuaĭ pơ Campuchia. Anŭn tui ih pơmĭn anŭn lĕ, yua hơget tui ñu lĕ pơdah ta kơ mĭn chiến lược tơ ñu hŏ. Ñu kiăng mă lŏn ala ta ană ƀuôn sang ta đuaĭ ñu mơak ñu lĕ, dơ̆ng lĕ. Yua anai hiư̆m pă lĕ ñu huĭ pơmă ră anai. Pơdrŏng kăn tơm tăm kơnơ̆ng kơ wê pơ sang tăm wê pă anŭn tăm ƀu brơi đuaĭ ôh. Ƀu brơi hmư̆ ñu, ñu yă kơ tin hmư̆ người lời kơ xã hội ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai tơdah ñu ngă tơ anŭn phương hướng tơ ñu či ƀai tơlơi dưi kơ ñu lĕ. Ñu pŏng ană ƀuôn sang ñu dưi mă ñu pŏng. Tơdah lŏn čar ñu ƀu plih ôh. Luật ñu anai, tui ih thâo wai. Tơdah ih mŭt snăn, sa klei mŭt ha, čăk siam wa ñu, hai Yuan lĕ. Snăn rơbuh yơh, dŏ chiến lược chính sách dŏ Đảng Cộng sản anai, rai lan ñu. Mơ̆ djŏ hơjăn drei anai ôh, dơ̆ng mơ̆ng đưm dih, ih lăng khan yang ƀuôn Fulro drei hlăm dlê si ngă. Digơ̆ dŏ, ñu čih hră, ih hră mơtam. Kơpiêt pơdjăp pưh hma, brơi ih wĭt ñu laĭ. Chính sách khoan hồng, ih ngông mơ̆ čih tơ anŭn. Ih kơdeng mă djăp mơ̆. Mơ̆ mâo dŏ ăl ôh. Brơi ih wĭt yơh. Ih ƀuh yơh. Yang ngă dŏ ñu čang brơi wĭt. Tức là jing brơi ih đầu hàng, brơi ih thua yơh. Leh gơ̆ wĭt anŭn, si ngă. Čăm gơ̆, biêng gơ̆, mă krư̆ gơ̆. Leh anŭn đa đa djiê hlăm sang war, đa đa ruă tê djiê jih mơtam ih. Kơ ƀuh đơ̆p wĭt. Anŭn jing ñu huĭ. Gơ̆ dŏ lĕ sa kơdơ̆ng hŏng ñu, ñu mơ̆ dưi mơ̆ mă lŏn ia. Mơ̆ mơ̆ mă čŏng mă pưh hma. Sa, dua lĕ tlaih msĕ si hruê anai drei ƀuh hơdôm nao čar Mi năm 1986 ih, 200 čô. Lŏ nao 1992, jing 407 čô. Anŭn jing brư̆, brư̆, brư̆. Si ngă drei ƀuh. Lŏ plăk wĭt thŭn 2001, lŏ dra biểu tình. Jing msĕ si Yuan lač. Hruê anai, nhà nước Đêga lŏ khôi phục lại. Fulro. Ñu lač nhà nước Đêga khôi phục. Hlơi pô anŭn jing ơi khua Kơ Ksơr. Ană rông Phạm Nhuận. Khôi phục lại nhà nước Đêga. Anŭn yơh, 201 anŭn mùng 3 tháng 2 rung. 204 dơ̆ng, 208 hlŏng truh kơ hruê mlam anai. Yang ngă, tơdah drei tlaih lu, drei srăng nao tơ čar Mi, čar Canada, mơ̆ dah lu čar mơkăn. Drei srăng lŏ wĭt mă lŏn čar drei, drei lŏ srăng ur krao kwưh kâo kơ dŭn ai lu hĭn, Yuan klin rung hĭn. Ñu mčah ưm hĭn, ih ƀuh yơh, anŭn ñu huĭ. Snăn mơ̆ hruê anai, ñu čang ih wĭt, ñu čang ih ƀôi ƀak, msĕ si drei ƀuh leh video. Hlơi brơi nao, đôh kơtrâo kơ phung čar Mi čar Prăng dih, mplư. Yang gơ̆ ngă, anŭn dŏ gơ̆ mplư. Thậm chí phung čar Mi đơ kâo kơ mơ̆ thâo mơtam digơ̆. Ƀu tŭ blŭ hrăm ôh. Lač čĭ kơ gơ̆ anŭn yơh. Djŏ ôh boh blŭ anŭn boh blŭ cộng sản. Drei blŭ, gơ̆ blŭ snăn. Dah gơ̆ mơ̆ blŭ ƀuh lă gơ̆, gơ̆ huĭ mă ai dlăng ih ƀuh yơh. Snăn yơh, chiến lược ñu lĕ, jing chính sách ñu lĕ, hơdră ñu lĕ. Ñu čang vận động drei wĭt jih, ñu srăng bi mdjiê jih, ñu srăng dưn lŏn čar drei anih pơi. Ih ƀuh yơh. Ih dlăng, dơ̆ng mơ̆ng drei blŭ anai. Ih thâo yơh, ti ala čar Thái Lan, ih ksiêm nik. Djăp ayŏng adơi, găp djuai amĭ ama drei lač. Drei dŏ kơ anai, si ngă, mâo mâo ôh drei ur anai, mâo mâo klei rung ôh. Biă mơ̆ng drei ur, biă mơ̆ng drei lač, biă mơ̆ng anŭn anai rung. Ih ƀuh yơh. Snăn, Yuan klin hruê anai ñu huĭ snăk. Ñu huĭ peh bir. Snăn yơh, jih klei anŭn, drei ƀuh. Si ngă. Snăn, hruê anai, Yuan klin ñu čang drei msĕ si ti gŭ ngăn ñu. Ñu ngă tui sang si čang ngă, ñu bi rai, tui si čang bi rai. Drei srăng răm rai jih, djăp bruă drei, êlan drei, điêt drei. Snăn yơh, leh anŭn ñu srăng mă lŏn čar drei, ai mơ̆ng mă. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, lu, găp anai jih pul drei anai. Thŭn 1986 anŭn jing phung Fulro nao čar Mi. Thŭn 1982 lŏ nao dơ̆ng mơ̆. Leh truh thŭn 2001, 2000 nao čar Mi, ƀuh yơh. Leh 2004, 2008 hlŏng rlang rang hruê anai, ƀuh yơh. Ai Hnian gơ̆, leh Mai Sai gơ̆. Đa đa đuaĭ nao mă sơnai sanh gơ̆, ƀuh yơh. Yang ngă, arăng srăng mkra, arăng mơ̆ lui snăn ôh lŏn čar drei, ƀuh yơh. Mâo diñu, msĕ si drei ƀuh Israel ñu rai răk, các nước trên thế giới ñu tan lạc. Leh anŭn ti čar ñu dŏ. Kơ mơ̆ hă. Msĕ drei ƀuh, hlơi wa ñu mă Yuan ih, čar Canada. Leh anŭn anai seng Canada ih. Leh lu pô mkăn, ƀơi Mi, ƀơi Canada, ƀơi New Zealand, lu yơh hruê anai. Đa Úc đa. Đa Úc đa. Arăng ih mơ̆ hiam bloh. Si ngă, ih Úc, ih dưi đru mơ̆ phung mơnuih jưh đăp anai čar ñu arăng tŭ juă. Úc, chính phủ Úc, ok. Nao em lŏ. Anŭn yơh. Leh anŭn Canada, ih dưi đru mơ̆. New Zealand, ih dưi đru mơ̆. Phần Lan, ih dưi đru mơ̆. Djŏp čar anŭn srăng đru. Srăng wĭt tlê cộng sản dih ai. Cộng sản ñu huĭ snăk. Sung blah cộng sản dih ai. Anŭn yơh, ñu mơ̆ brơi drơi đuaĭ ôh. Anŭn mục đích ñu anai, ñu huĭ ta đuaĭ. Mục đích ñu huĭ drơi đuaĭ anŭn lĕ. Ñu srăng čah, srăng tuh. Ơ yơh, djŏ ih nao dŏ pĭt ôh. Ih nao arăng brơi ih hơdip, brơi đĭ đai dŏ. Truh mông arăng mkra lŏn čar drơi arăng ih mơ̆ yơh. Chính phủ anŭn ñu chấp nhận ih, ñu srăng jing đồng minh ih, srăng nao blah brơi cộng sản. Anŭn yơh cộng sản ñu huĭ. Ƀuh yơh. Anŭn yơh ñu mơ̆ brơi ih nao. Ñu brơi ih răm, ñu brơi ih rai, ñu brơi ih djai, ih drao kŭn ñu, koi kŏp, ñu brơi ih djai, brơi ih tuč, tơ anŭn yơh ñu čang. Ƀiădah drơi ƀuh. Mơ̆ dưi jing msĕ snăn ôh. Ñu srăng prong yơh hrơi anai, prong yơh drơi ƀuh leh. Lu mĭt wa khua mduôn drơi. Thâo tơlơi Mi, thâo tơlơi Prăng drơi ƀuh. Msĕ si hlăm dŏ ti châu Âu anai, ti Geneva. Tơlơi Mi, blŭ msĕ tơlơi Mi kiêng. Ƀiă đôč ih Dega thâo mâo snăn. Ƀiădah drơi dưi ngă msĕ snăn. Snăn hrơi anai jih tơlơi kơnuk kơna cộng sản tŭ juă. Mơ̆ mâo lŏ găm ôh. Bi phung msĕ si blŭ, phung čar Mi dih mčhur, phung čar Prăng dih mčhur. Anŭn jing sa tơlơi kơnuk kơna cộng sản dăp gơ̆, brơi gơ̆ blŭ msĕ si snăn. Gơ̆ huĭ, gơ̆ blŭ yơh, dah gơ̆ mơ̆ blŭ snăn, bi mdjiê gơ̆, ih ƀuh yơh. Msĕ si ñu pia tơ ƀăng gai mông yơh. Si plă tơngan rơleh. Plă tơngan rơleh. Ih srăng blŭ snăn yơh, ih čang tơlơi hơdip. Ƀiădah, brơi ih thâo, sui dih 3 thŭn ñu lŏ hrĕ tơ Thái yơh. Yua ngă ñu ƀuh yơh. Sa, Yuan srăng mơnuih ñu hơi deh hlâo deh ñu djai. Dua, ia drao Yuan ñu mơ̆ dưi dăč ôh. Hlâo deh ñu srăng hrĕ, ih kăp lăng. Yua ngă kơ ƀuh leh hrơi anai. Dơ̆ng mơ̆ng phŭn 2008 anai hrĕ tơ anai. Hrơi anai, lŏ ƀuh jih leh mơnuih. Dih lač cộng sản mơ̆ hlăp ôh, dih lač cộng sản mơ̆ hlăp. Tơdah hlơi dŏ djai dih mơ̆. Ih ƀuh yơh, snăn wa ñu. Jih jang tơlơi anŭn. Bi drơi lĕ mơ̆ thâo wĭt ôh kơnơ̆ng nao pơ anăp. Kah wĭt kăn huĭ lĕ. Lŏn čar rơngai anŭn wĭt kăn huĭ. Yơh lĕ. Jing snei, ñu pia ih kâo drơi dah sĕ si mah anŭn mah dih drơi dih. Wang thât yơh. Kâo yơh anai, ih anai, mă sơ anai, mă ču yơh. Lu mơnuih mơkăn đa đa. Wang thât không sợ lửa. Bi wang ya kơ dih kơ čai tăm yơh dah djŏ bui. Anŭn kơ huĭ. Anŭn kơ wĭt. Anŭn wa ñu tơm anŭn. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĭt wa ih hmư̆ leh, ayŏng adơi kơmơi, tơlơi čun anai lĕ, ta ƀuh anai ñu abih bang bruă brơi ta thâo. Chiến lược Yuan, ñu kiăng pơdjai ta đôč yơh. Ƀu djơ̆ lĕ ñu brơi ta đuaĭ ôh, ñu huĭ pơmă yơh ta đuaĭ, ta đuaĭ lĕ msĕ mơnŭ mơ̆ng pŏng anŭn, tơlơi lĕ ñu kiăng ƀơ̆ng. Pơ mơnŭ tơbiă ai pơngao anŭn dleh mơ̆ ñu kiăng ƀơ̆ng. Tơdah ñu kiăng mă dơ̆ hơdrơi ñu hmâo. Anŭn yơh, ñu kơnơ̆ng ñu tlĕ mă anai dih, lu mă ƀuah kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơnuih ră anai ñu krê pơmă yơh. Ayŏng adơi ƀôn sang ta nao pơ hma, ñu nao wai pơ hma. Nao pơ čư̆, ñu wai pơ čư̆ mơ̆ anŭn tơlơi rŭng tơ ñu huĭ pơmă yơh. Hlơi lĕ ñu huĭ lĕ, ñu huĭ tui ră anai pia hyu ƀing Mi, čar arăng ƀing ƀôn hơkŭm pia ta anai, đa pia Canada, đa New Zealand, đa Phần Lan, anai yơh. Đa Úc, đa Mi, đa Canada, lu čar mơkăn ƀuh yơh. Dŭm pluh pơ čar, dŭm pluh mơ̆ ană mơnuih ană ƀôn sang ta dŏ. Anŭn yơh tui ñu Canada arăng tơña hiam tơlơi hơdip chính phủ cộng sản. Ană ƀôn sang ta lĕ ƀu hiam, chính phủ ta čăm yơh. Ană cộng sản ƀu hiam ôh. Pơ Mi dơ̆ng, arăng lĕ cộng sản kăn hiam, arăng čăm mơ̆. Pơ Úc lăm dŭm pluh pơ čar, ană Jrai ta soh dŏ anŭn. Ñu dŏng djai anŭn. Ñu djai yơh. Ñu sĭ mơnơ̆ng, ñu arăng mơnơ̆ng arăng blơi, arăng lĕ mơnơ̆ng cộng sản ƀu hiam ôh, ñu ƀing sat, soh sat đôč ñu anai. Tơ arăng blơi mơnơ̆ng. Tơ arăng blơi. Mơ̆ng anŭn arăng hă kinh tế, mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀu ri tơgŭ ta. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơ̆ng anai hlâo jưh mơ̆ng tơlơi yet lĕ ruă ruê, ayŏng adơi kơmơi mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơ̆ng đung dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê. Mơ̆ng anai pơ anăp lu tơ̆ đung, mơ̆ng thŭn phrâo, thŭn phang phrâo anai. Mơ̆ng anai pơ anăp kơ ană ƀôn sang anai, hăng prăp hmâo tơlơi rơngai kơ ta pô. Bơni abih bang.